Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кусӕг балцы уыд Рахизфарсы районы, бабӕрӕг кодта Беслӕны фӕндзӕм скъола. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ йӕ хъуамӕ дыууӕ азмӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕной. Премьер федта терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры цӕттӕдзинад дӕр. Объектмӕ ис бӕстон цӕстдард. Районы разамындимӕ ныхас цыд районы социалон-экономикон райрӕзтыл дӕр. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Беслӕны фӕндзӕм скъолайыл 40 азӕй фылдӕр цӕуы. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Баивын хъӕуы хъармгӕнӕн ӕмӕ электрон тыхдӕттӕг системӕтӕ. Ахуыргӕнӕндон хаст ӕрцыд федералон программӕмӕ. Дыууӕ азмӕ йӕ хъуамӕ рацаразой. Уый тыххӕй снысан кодтой 100 милуан сомы бӕрц. Дарддӕр Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта Беслӕны мемориалон комплекс. Ам аразынц терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр. Проектмӕ гӕсгӕ сног кӕндзысты скъолайы дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Йе ддаг хаймӕ йын нӕ бавналдзысты, скӕндзысты вентиляцийы системӕ дӕр. Мы закрыли весь тепловой контур, привели в порядок кровлю, она текла, и систему вентиляции. Ну, то есть фактически мы... И полы. И полы, да, и все полы, да. Этот объем работы у нас должен закончить будет до конца года. Ну, по До контракту конца до года. мая 23 года, но мы планируем вперед срока до декабря. Вот сделайте До вперед конца срока, текущего. да. Проектмӕ гӕсгӕ объект бахъахъхъӕнынӕн бӕстыхайӕ нал пайда кӕндзысты. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы архитектурон бакастмӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕм зынгӕ ивддзинӕдтӕ хаст не рцӕудзӕн. Куыстыты фӕстӕ ам байгом кӕндзысты музейон комплекс экспозициты сӕрмагонд залтимӕ. Объектмӕ ис бӕстон цӕстдард. Объекты вот такой важности. У вас должен постоянно быть представитель с Минстроя, кто закреплен, то есть сотрудник, кто ведет постоянно, значит, диалог со всем процессом, который здесь происходит. Принято. Вот возьмите прямо во внимание. Потому что объект очень важный, и он должен быть сдан в срок, качественно. Этот объект будет на многие-многие годы. Потому что я прошу всех подойти очень серьезно к решению этой задачи. Районы социалон-экономикон райрӕзтыл ӕрдзырдтой Беслӕны администрацийы. Ныхас цыд бӕстӕйы президент цы программӕ сфидар кодта, ууыл. Ис дзы 38 мадзалы. Нысангонд сын ӕрцыд 3,25 миллиард сомы. Программа та, которая намечена, она должна реализована быть в срок. Сегодня мы посмотрели ряд объектов, которые подлежат реализации. Мы посмотрели объекты, которые нужно вводить в эксплуатацию. Поэтому я хочу сказать, что развитие района – это очень важно для республики, особенно города Беслана. Поэтому хочу, чтобы все мы сконцентрировались на результатах этой работы. Премьер фӕнысан кодта, ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕй хъӕуы нысангонд ӕмгъуыдмӕ бакӕнын. Уый тыххӕй та дзуапдӕттӕг ведомствӕтӕ хъуамӕ кӕной мониторинг. Фарстамӕ йӕ хъус дары хицауады сӕрдар. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.